Tawwurt ittwaḥeṛṛmen. Deg zik a zzman, deg yiwen wemkan, ittidir dinna yiwen wemdan, qqaren-as Ḥemmu. Ḥemmu d mmi-s umerkanti. S akken kan mi yemmut baba-s, iǧǧa-yas-d cci d ameqqran, idrimen, d uxxam acebḥan, d lmal agugam, amaɛiz, aɣelmi, abeqri, ula d ileɣman. D acu kan, Ḥemmu ur d-icbi ara deg baba-s, ur illi ara d win iḥerrzen, iḥemmel zzhu d umerreḥ netta akked yimdukal-is. Ama ɣas i iḥemmel iɛudiwen, a lferḥ-is ameqqran mi ara yeqqim d yimdukal-is ad ittferrij deg temsazzalin iɛudiwen. Xersum ur sen-ifki ara akk azal i yidrimen, ittceyyir zzi-sen d aceyyer, ayen i s-yehwan ad t-id-yaɣ. Ma yeẓra-d aɛudiw n lɛali ɣer ḥedd, ad yazzel ad t-yaɣ, ɣas a lukan bab-is ad d-icerṭ leɛǧeb n yidrimen ad s-ten-ifk i wakken ara t-ikseb. Ilmend wakka, tezzin-as-d wuccanen, caṭen-d fell-as iṭemmaɛen d yan ittfaraṣen, netta meskin d nniya, ittɣil d tidet d imdukal n wul, ittṣerrif fell-asen mebla cceḥḥa, izzuzur fell-asen idrimen d azuzzer. Xersum ur ɛeddan ara kra n wayyuren kan, tenbeddal teswiɛt f Ḥemmu. Tfuk texriḍt-is, izzenz akk lmelk-is, ur s-d-iggri kra. Ila uma s uxxam-is akked lmal-is izzenz-iten. Ma d widak ittɣil akken d imdukal-is, rewlen akk fell-as, nekren akk lxir ay ččan deg ufus-is. Ladɣa yella deg wawal, qqaren-as yakan leḥbab iɛebṭan bṭan. Ihi akka i yuɣal Ḥemmu d aẓawali deg teswiɛt n teswiɛin, lami yettmenṭar deg iberdan, ittbaddid f tewwura, itetter medden i wakken ara s-d-fken acedduq n weɣrum s wacu ara d-iqewwet tarwiḥt. Ttɛeddayen fell-as wussan, Ḥemmu ur s-teɛjib ara tudert-ayi n ddel deg wacu yettili akka. Ixemmem, ixemmem, yenna-yas ilaq ad ɛerriɣ f iɣallen-iw ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Taṣebḥit n wazekku-ya, iruḥ ɣer yiwen n ssuq n temdint i t-iqerben, ad issuter dinna f lxedma. Laxaṭer tikwal, ssuq-ayi qesden-tt-id imerkantiyen issuturen f iqeddacen. Issaram ad isɛu zzher ad yaf lxedma s wacu ara d-iḥerr aɣrum-is n leḥlal. Ladɣa yenɣa-t laẓ. Tlata wussan aya ur yečči aɣrum ad iṛwu. Mi yewweḍ ɣer ssuq, yufa-t yeɛmer, iččur d lɣaci. Iɛedda ibedd, ittraǧu ad d-sseqsin fell-as ḥedd n yimɛellmen ara t-issexdmen. Ḥemmu d ilemẓi, ifka-yas Ṛebbi ṣṣifa d lǧehd, yesɛa nniya s tidet ad ixdem tikkelt-ayini. Ɣas akken deg leɛmer-is ur ixdim, laxaṭer yella d mmi-s umerkanti, ur t-terra ara tmara. Lameɛna, mi iwala lweqt ittɛedday, ḥedd ur d-isteqsa fell-as, ibda ikeččem-it feccal. Iɛedda ibeddel amkan, iruḥ ɣer tama nnaṭnin din deg ssuq yakan, inna-yas wissen ahat din ara afeɣ zzher-iw yettraǧu. Mi ibeddel amkan, iɛuss, iɛuss daɣen acḥal n sswayeɛ kif kif, ḥedd ur d-isteqsa fell-as. Mi yeẓra ssuq ibda ixellu, ittenqas lɣaci, ttujjar jemmɛen lqecc-nsen i wakken ara uɣalen s axxam, Ḥemmu d ayen ur s-iqqim ucemma. Ifcel, fsin ifadden-is, irni ikemmel-as laẓ, iheyya-d iman-is ad iṭṭef abrid ad yuɣal ɣer taddart-is. Akken kan i d-yerr aqudim amezwaru s tuɣalin, iban-as-d urgaz f lebɛid itteddu-d ɣer tama-ines, ilsa-d lqecc d acebḥan d azedyan, inna-yas wayi mebla ccek d ḥedd yemɛellmen, ad twalem issutur f ixeddamen. Kra i d-ittqerrib urgaz-nni ɣer Ḥemmu, Ḥemmu ibeddu ittencerrah wudem-is. Aziɣ iɛqel-it-id d ɛemmi-s aḥeqqani. Acḥal n wayyuren aya ur t-iẓri, aya deg wasmi yemmut baba-s. Akken kan i d-iwweḍ zdat-s, Ḥemmu yerra-s iɣallen. Inna-yas: "Lɛeslama a ɛemmi, yak tɛeqleḍ-iyi-d?" Irra-yas-d ɛemmi-s, inna-yas: "Niḥeqq ɛeqleɣ-k-id. Kečč d Ḥemmu, d mmi-s n yemma, amek ur k-d-ɛeqqleɣ ara?" Inna-yas Ḥemmu, inna-yas: "Wellah ar ferḥeɣ s yes-k nezzeh mi k-d-ufiɣ a ɛemmi. Acḥal i k-cedhaɣ, i xaqeɣ fell-ak, irni iwwi-k-id Rebbi swaswa deg teswiɛt deg wacu i k-uḥwaǧeɣ." Ḥemmu iḥka-yas-d merra d acu iḍran did-s, iɛawed-as-d akk amek i yesruḥ idrimen i s-d-yeǧǧa baba-s, lammi yuɣal d aẓawali, lammi yessaweḍ anida yessutur f lxedma i wakken ara d-iḥerr aɣrum-is. Ma la d ɛemmi-s, ittṣennit-as-d kan, iṭṭef imi-s ur s-d-inna uma d awal. Iǧǧa-t lammi ifuk tameslayt, inna-yas-d, inna-yas: "I daɣ d atan a mmi-s n yemma, ɣur-i lxedma, ma la d tidet tesɛiḍ nniya ad txedmeḍ. D acu kan, ɣur-i ccerṭ, awufan ur yi-d-testeqsayeḍ ara." Irra-yas-d Ḥemmu: "Ih a ɛemmi, bɣiɣ ad xedmeɣ. Irna ɛuhdeɣ-k alma xedmeɣ-ak lxedma ara k-iɛejben, ara k-iččaren tiṭ, ma ur tebɣiḍ ara k-d-steqsiɣ, ur k-d-steqsayeɣ ara." Argaz-nni amerkanti idda-d imir d mmi-s n yemma-s, lammi d-ffɣen berra i ssuq, tuɣ din i yeqqen sin iɛudiwen-is, rekben-tt-id ad d-uɣalen ɣer leqṣer-is. Ma d Ḥemmu imir yezha wul-is, yuɣal-it-id usirem. Ihi ṭṭfen-d abrid-nsen, lammi d-wwḍen ɣer leqṣer n ɛemmi-s, isekcem-it-id ɣer yiwen wexxam d awessɛan, zzin-as-d ṭṭwiqan d iɛlayanen s leqwas, lqaɛa-ines tessa s tṛekniwin neɣ s zzrabi, llah llah. Amerkanti-nni inna-yas i Ḥemmu: "Qqim ad teqqimeḍ." Ildi-yas-d imir asenduq yeččur d ddheb, inna-yas: "Ax ddheb ay a mmi, ṣerref-it, seqdec-it f ayen ilezmen leqṣer-ayi." Ḥemmu imir yefreḥ mačči drus, yeckeṛ ɛemmi-s, idɛa-yas s lxir. Inna-yas ɛemmi-s: "Kker a mmi fell-ak tura, illa d acu ara k-d-ssekneɣ." Iwwi-t-id almi d zdat ṭṭaq, iwehha-yas-d ɣer ufrag yellan zdat leqṣer-is. Inna-yas: "Twalaḍ a mmi tajmaɛt n yergazen-ihin ilsan akken lqecc aberkan tettrun?" Inna-yas Ḥemmu: "Ih a ɛemmi, ẓriɣ-ten." Inna-yas: "Ihi d tayi d lxedma-inek, ad tbeddeḍ ɣur-sen, ad teqqameḍ s yes-sen, ayen yeḥwaǧen ad sen-tt-id-xedmeḍ. Yak d ayen umi tzemreḍ." Inna-yas Ḥemmu: "Ih a ɛemmi, ttkel fell-i, way d ayen isehlen, zemreɣ ad xedmeɣ." Ladɣa deg wul-is yewhem zzi-sen. Ibɣa ad isteqsi ɛemmi-s d acu d ssebba mi tettrun, lameɛna mi d-immekta ccerṭ-nni ɛemmi-s belli ur t-isteqsay ara, iṭṭef imi-s. Ɛeddan iseggasen d iseggasen, Ḥemmu iṭṭef deg wawal-is, iqdec f ɛemmi-s akked inebgiwen-is akken ilaq lḥal. Deg leɛmer ur istehza, ur isserxa. Deg tama ɛemmi-s daɣen, ifreḥ s mmi-s n gma-s, irḍa f leqdic-is, issaɛezz-it, irra-t amzun d mmi-s neɣ akter, isserwa-yas kra yellan d lerbaḥ. Ɛeddan wussan d wuṭan, inebgawen umerkanti-ayi deg tigget n leḥzen akked imeṭṭawen, bdan ttmettaten wa deffir wa alammi mmuten i rebɛa. Meṭlen-ten seg teqwirt i d-izgan zdat leqṣer-is. Iqqim-d imir Ḥemmu, netta akked ɛemmi-s, ttkemmilen ussan-nsen, ttidiren lwaḥi iman-nsen deg leqṣer. Lmut n rebɛa yergazen-ayi, ǧǧan-as-d lweḥc d ameqqran i umerkanti-nni. Ǧǧan-d later d ameqqran deg wul-is, imi llan d iḥbiben-is ɛzizen fell-as, acḥal ay ddan lwaḥi lammi hen-tferreq lmut. Xerṣum kul ass netta d imeṭṭawen, lammi tt-ičča deg tezmert-is, yuɣal yuṭen, yeṭṭef-it wusu. Iḥun Rebbi ɣer taggara n tudert-is, yufa-d mmi-s n gma-s Ḥemmu, ibedd-d ɣur-s, iqdec fell-as. Ḥemmu mi yeẓra lḥala n ɛemmi-s ur tessefraḥ ara, ibedd-d ɣer uqerruy-is, isteqsa-t. Inna-yas: "A ɛemmi, yak twalaḍ acḥal iseggasen nekk i qedceɣ fell-ak s nniya yeṣfan, deg leɛmer-iw ur sserxaɣ, ur stehzaɣ. Ttxil-k, bɣiɣ ad yi-tesɛelmeḍ d acu d ssebba imeṭṭawen-ik kečč akked yerfiqen-ik." Ɛemmi-s imir, akken tawla d waṭṭan jebbden zzi-s, ijmeɛ-d kra yellan d lǧehd illan zzi-s, irra-yas-d. Inna-yas: "Yak cerṭeɣ fell-ak deg tazwara ur yi-d-testeqsayeḍ ara. Ma tuɣeḍ awal-iw ilaq thennaḍ iman-ik." Iḥerḥez-d akka, iqeɛɛed-d iman-is, iwehha-yas-d i mmi-s n gma-s ɣer tewwurt illan deg uxxam-nni. Inna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ ussan yelhan iseɛdiyen, ɣer-k ad teldiḍ tawwurt-ihinna, attan meḥrumet fell-ak. Ma la teldiḍ, ad tendemmeḍ s ṭṭul n tudert-ik." Anagar i d-ifuk awal-ayi, lamana tewweḍ bab-is. Ɛemmi-s immut, issufeɣ tarwiḥt. Ḥemmu iḥzen nezzeh f ɛemmi-s, imi ɛziz fell-as, iẓra d acu i s-ixdem d lxir. Yerra-d deg lbal-is ad iṭṭef deg nnaṣiḥa ɛemmi-s, ad ixṭu i tewwurt-nni, ad s-ibeɛɛed. Iɣza-yas aẓekka i ɛemmi-s zdat rebɛa yerfiqen-is i t-izwaren. Iwret imir akk ayen i d-iǧǧa, ama d leqṣer, ama d akal, ama d igerrujen, ama d lmal. Yuɣal-d imir d amerkanti akken i yella, ittidir deg lxir ur neṭṭixir, iɛac am sselṭan deg leqṣer-is. Akken akken, lmi iɛedda kra n lweqt kan, ibda yettḥussu lḥaǧa tettezzi deg uqerruy-is am akken txuṣṣ-it. Lḥaǧa i t-ixuṣṣen akka, d tawwurt-nni f acu i t-iweṣṣa ɛemmi-s. Ad ittmeslay iman-is, ad s-iqqar: "Iwacimi yeggumma ad ldiɣ tawwurt-ihin? D acu i yellan deffir-s? D acu i yejmeɛ dinna?" Acḥal iseqsiyen i d-ittasen ɣer lbal-is, lameɛna mi ara d-immekti lweɛd i s-ifka ɛemmi-s, ad ixzu cciṭan, ad irr aṭar. Awah, ur illi ara bxir. Izzi, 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 iqqel ibges-d ad ildi tawwurt-ayi. Inna-yas: "Wellah alma ldiɣ-tt alma ɛelmeɣ d acu illan zdaxel, ad tt-berrdeɣ i wul-iw, ad ithenna uqerruy-iw, ayen ibɣun yeḍru." Iger imir afus-is, ildi-d tawwurt, ikcem. Yufa-d iman-is deg yiwen uzerdab d alqayan ddaw tmurt. Idda, idda, idda zdaxel uzerdab-nni, ur iɛlim anda yessufuɣ. Ikcem-it acemma lxuf, inna-yas: "Waqil d wayi i d ssebba imeṭṭawen n ɛemmi akked yerfiqen-is." Ibɣa ad yuɣal ɣer deffir, yufa awah, ifut-it lḥal. Irna ibɣa ad ikemmel ad iẓer d acu illan zdaxel. Ikemmel idda, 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 lammi d taggara uzerdab-nni, yufa-d yiwen umecqiq neɣ d tawwurt teldi-d, Iffeɣ zzay-s, yufa-d iman-is deg yiwen ukeddar. Yufa-d tamurt ur iẓri deg leɛmer-is. Iqqim yewhem. Ur iɛlim ara almi d-yufa yiwen uterras annect n leɛǧeb ibedd-d deffir-s. Akken kan i yeɛreḍ Ḥemmu ad irwel fell-as, leɛǧeb-nni yerra-d ɣur-s, iwejjem-it, yubba-t, yuli seg-s s adrar. Ḥemmu imir yeggugem, ɛerqen-as lehdur, ur izmir ad d-irn awal. Iṭṭalay kan s wallen-is d acu d amkan-ayi, d acu d tamurt-ayi. Lemmi wwḍen ɣer tqinṭuct n wedrar-nni, issers-it f tṛuct, win imir innerfaɛ ur d-iqqim later-is. Ḥemmu tebda-t-id tergagit n lxuf, indem, ittlawam iman-is iwumi yeldi tawwurt-nni. Illa yettɛic deg lqeṣr am sselṭan, lxir tixyarin. Tura atan yufa-d iman-is deg umkan ur issin, ffad, llaẓ, tiqqit n waman ur tt-yufa ad isserṭeb imi-s. Akken kan i yerfed asekkud-is iṭṭal f lemɛid, tban-as-d tqeṭɛit ileɣman rekben-tt-id yergazen. Xersum bdan ttqerriben-d ɣer ɣur-s kra kra s tikli, lemmi d-wwḍen zdat-s, yufa mačči d irgazen i d-irekben ileɣman-nni, aziɣ d tlata tulawin. Ṭṭrent-d neɣ ṣubbent-d f ileɣman-nni, tqeddem-d tmezwarut zzi-sent, tefka-yas-d lkis n ddheb, zzi-s aman d isemmaṭen, iswahen kan irra-d tarwiḥt i d-txewwel-d. Tqeddem-d tis snat, tefka-yas-d lmakla yečča, mala d tis tlata, tewwi-d did-s lqecc d acebḥan yettecruruq am ddheb, tesburr-as-t-id f uɛrur-is. Ibɣa ad tent-isseqsi, lameɛna ssusment ur d-nnint awal. Iqqim inḥeyyer, ur iɛlim d acu ara d-yini. Teḍra-yas amzun d asekran, ur iɛlim d acu i yeḍran. Ɛeddant fkant-as-d lxalat-nni imir yiwen n welɣem irkeb-it, kemmlen abrid-nsen deg ṣṣeḥra. Kra iteddun deg ubrid, saɛa saɛa kan ad tent-id-isseqsay anda teddunt. Tidak ṭṭfent imawen-nsent ur s-d-rrint uma d awal. Ttezmumugent-d kan akka s taḍsa ɣer wudem-is, d ayen i s-ikemmlen yewhem akter. Lameɛna mi yeṭṭal ɣer tama nniḍen, inna-yas mi d-fkant tissit d lmakla d llebsa, ad twalem anagar lxir illan deg tama-nsent. Issusem imir, iṣber, yettraǧu, issedhaw iman-is s wayen i d-ẓẓarent wallen, surtout mi kecmen ɣer yiwen umkan, yettwali-d zzi-s tizzegzewt deg lqaɛa, d ttjer deg yigenni, d waman izedyanen i d-ittecruruqen deg iɣeẓrawen akked leɛwanṣer. Ihi deg ccbaḥa umkan-aya ur iẓer ara deg leɛmer-is, ibda yettxemmim, yettmektay-d ayen yesɛedda uqerruy-is. Yella d amerkanti, iwret-d cci d ameqqran ɣer baba-s. Ur t-iḥriz ara, isruḥ-it, ixṣer-it, yuɣal d aẓawali. Deg ssin ɣer da, iger-as-d Rebbi ɛemmi-s, iwret ɣur-s cci, yuɣal d amerkanti akken yella zik. Ma d tura yufa-d iman-is d amsafer netta akked lxalat deg ubrid n ṣṣeḥra, ur iɛlim anda iteddu. Akken akken iteddu, iwwi-t ttexmam, ur iɛlim ara kan lemmi t-id-iqubel yiwen n leqṣer d acebḥan d ameqqran, zzint-as-d ccjer n tɛeqqayin mkul ṣṣenf. Lemmi kecmen ɣer tlemmast n tejnant neɣ n tebḥirt n leqṣer-ayi, rsant-d tulawin-nni ɣer lqaɛa, ɛawnent daɣen Ḥemmu i wakken ara d-iṭer deg ulɣem, ad d-iṣubb ula d netta. Ssin akkin ddant-d did-s, ssawḍent-t-id alma d amraḥ neɣ afray n leqṣer. Ama ɣas a ccbaḥa wemkan-nni, amzun d lǧennet. Tifewwarin n waman, iǧeǧǧigen mkul ṣṣenf, ṭṭjur, ifrax n ṭawes tteddun tteqqalen, tiqeddacin d iqeddacen mkul ccuka. Iqleb Ḥemmu tama tazelmaḍt, taswiɛt kan iḥbes. Iẓra-d daɣen tawwurt, kkes-itt ffer-itt swaswa am tewwurt-nni ttwaḥeṛṛmen wexxam ɛemmi-s ansa d-iffeɣ. Mi d-irra asekkud-is ɣer zdat, iban-as-d sselṭan qbala. Sselṭan-agi iffer udem-is, iqerreb-d ɣer Ḥemmu, irra-d iṭṭef-as afus, iwwi-t ɣer ufutay d acebḥan yelluktan, iwehha-yas-d ad iqqim. Lḥaṣun Ḥemmu iqqim yewhem. Ihi deg teswiɛt-nni, sselṭan-nni ira ikcef-d f wudem-is, iban-d imir-a ziɣ d tameṭṭut mačči d argaz. Tenna-yas tamurt-agi d tulawin d lxalat i tt-iḥekmen. Tɛedda twehha-yas i yiwen deg iɛessasen-nni ad ikkes leɛǧar-nni f wudem-is, iban-d daɣen d tameṭṭut. Ḥemmu yewhem, isteqsa-tt. Nni-as ulac yeɛni irgazen deg tmurt-agi imi ḥekment lxalat? Terra-yas-d. Nni-as xaṭi, llan irgazen, maca ulac. D acu kan, irgazen ɣur-neɣ qeddcen ayen i yettaḥwaǧen lǧehd, ayen i iweɛren. Xeddmen tafellaḥt, ttṛebbin lmal, lḥirfat-agi ttaḥwaǧen afus. D wayi d leqdic-nsen. Mala d nekkenti s lxalat, d nekkenti i iḥekmen tamurt i tt-isseddawen. Kra kan akka, atta tqerreb-d yiwet n temɣart d tameqqrant i yesɛan lhiba deg tmurt-is, twehha-yas-d sslam i tselṭant. Taselṭant terra-yas-d sslam, tenna-yas: "Sseḥḍer-iyi-d tura ccix akked inayan." Teqleb-d imir ɣer Ḥemmu, tcewwer-it ma ad iqbel did-s zzwaǧ. Win imir iɛjeb-as ṛṛay-agi, iqbel-it, imi deg wacḥal aya mi yettnadi f teswiɛt am tagi i wakken ara imlek ddin-is, ad iɛell leqrar i yiman-is. Mi msefhamen, tenṭeq tselṭant-nni. Nni-as: "Ihi akka daɣ-ttan, nekk d taselṭant, kečč d sselṭan. Lmelk-iw d lmelk-ik, sselṭna-inu d sselṭna-inek, ssraya-inu d ssraya-inek. Kulci ara-nneɣ d ucrik." Tenna-yas: "Lameɛna tella yiwet n tɣawsa ad cerṭeɣ fell-ak." Nni-as: "Ha-tt-a tewwurt-ihinna, meḥrumet fell-ak ad teldiḍ. Ma la teldiḍ, ad k-tuɣal d nndama s ṭul lḥayat-ik." Ḥemmu iqbel ccerṭ-is, ibegges-d taswiɛt-agi ad iṭṭef iman-is f tewwurt-nni ur tt-iṭṭasay ara. Deg teswiɛt-nni, attay tuɣal-d temɣart-nni tceyyeɛ akken tselṭant, tewwi-d did-s ccix akked inayan, ladɣa akken ma llant d tulawin mačči d irgazen. Ḥemmu ifka-d iman-is, ɛellen leɛqed n zzwaǧ. D acu kan, mazal ur yumin ara belli ayen iṭran akk d tidet. Ittɣil deg targit i yella, ittraǧu kan lweqt ara d-idkul ad iruḥ kullec. Netta ladɣa annect-a yeḍra d tidet mačči d targit. Ha-t-ay Ḥemmu yuɣal d sselṭan, d argaz n tselṭant. Imir imir immekta-d ɛemmi-s. Inna-yas: "A ziɣ ur ḍlimeɣ ara, ur ɣliṭeɣ ara mi xulfeɣ awal-is." Inna-yas: "Tilaq tura ur zwijeɣ ara d tselṭant-agi, ur sɛiɣ ara leqṣer-agi, ur lliɣ ara deg lxir am wagi." Ihi akka i tuɣal temɛict Ḥemmu. Yuɣal d agellid f tmurt-nni netta akked tmeṭṭut-is. Isɛedda-d 7 iseggasen deg lxir ur neṭṭixir, amzun deg lǧennet i yettidir. Ulac tamɛict deg ddunit icban tamɛict n sslaṭen. Lammi d yiwen wass, iwwi-d Rebbi iɛedda-d zdat tewwurt-nni akken yettwaḥerrmen. Ičča-t-id wul-is ad iẓer d acu yellan deffir-s. Ittekwiwiṭ deg wul-is, issedres lɛahd-nni ifka tmeṭṭut-is. Iɛedda isteqsay deg iman-is. Inna-yas: "Iwacu tura tamexluqt-agi i tegguma ad ldiɣ tawwurt-agi?" Inna-yas: "Mebla ccek d kra igerrujen ɣlayen i tejmeɛ deffir-s. Swaswa akken i yi-iɣull ɛemmi asmi lliɣ deg uxxam-is. Iqqar-iyi-d ur leddi ara tawwurt-agi, taggara almi xulfeɣ ṛṛay-is ufiɣ-d iman-iw deg lxir d ameqqran. Ihi a lukan ad ldiɣ tawwurt-agi daɣen, ad afeɣ lxir axir n wayi deg wacu i lliɣ tura." Ḥemmu ur iṭṭif ara deg iman-is daɣen, ildi tawwurt-nni yekcem, yufa-d iman-is imir deg yiwen uzerdab iseṭṭlen d alqayan ddaw tmurt. Idda zzi-s, idda, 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 lammi d taggara, yufa-d iman-is zdat n tewwurt, tettbin-as-d berra d lexla kan n Rebbi, kra ur illi zzi-s. Deg lexber lammi d-yufa aterras-nni muggen annect n leɛǧeb zdat-s. Inna-yas: "Ah, yak-id a yiwen uɛeggun. Akka tura atan tesruḥeḍ kullec. Ɛlem ihi belli deg wass-a d tasawent atan anagar i k-d-qqimen iɣeblan." Ḥemmu imir ur tewwit ara ddunit, idhec, ttergigint tgecrar-is, iɛreḍ ad irwel. Lameɛna leɛǧeb uterras-nni, yerra afus-is ikemmec-it-id, yubba-t-id f uɛrur-is, issehwa-t-id s sin deg udrar. Kra i d-tteddun ṭṭaren-d neɣ ttṣubbun deg udrar-nni, Ḥemmu akken ur iḥwit deg umexluq-nni ad s-iserreḥ i wakken ara yuɣal ɣer tmeṭṭut-is, ɣer uxxam-is. Lameɛna win icekkel-it ur izmir ad t-iḥerrek. Issaweḍ-it-id lammi d tama wadda, issers-it f ṭṭruc, innerfaɛ ur d-iban lexber-is. Iqqim dinna imir iman-is itettru, iḥzen f wayen isruḥ. Isruḥ tameṭṭut d taselṭant d lalla-s n lxalat, isruḥ leqṣer d awessɛan d aɛlayan d acebḥan, isruḥ tamurt n waman d tzegzewt d leǧnan. Inna-yas: "Ah, a ṛṛay-iw ay xedmeɣ", iɣli imir s imeṭṭawen s iɣewwiten. Iqqim akken acḥal n sswayeɛ dinna netta yekkumber kan itettru. Almi d tameddit, taswiɛt kan tban-as-d f lebɛid akka tmeṭṭut tettwehhi-yas-d. Ildi-d allen-is ifreḥ. Inna-yas: "Tiyin ad twalem d tameṭṭut-iw i d-yuɣalen ɣer ɣur-i ay terr." Lameɛna ayen i yessaram akken ur iṭer ara. Taswiɛt kan isla-d i tmeslayt-is f lebɛid, inna-yas: "Ruḥ a Ḥemmu di laman. Tura anagar imeṭṭawen i k-d-iqqimen." Imir kan i d-idkul Ḥemmu, iɛlem belli s tidet tameṭṭut-is truḥ ur d-tettuɣal ara. Swaswa akken i ruḥen did-s daɣen 7 iseggasen-nni i d-isɛedda akken dinna deg lerbaḥ d lefraḥ. Iṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin ɣer leqṣer ɛemmi-s. Din i yefhem d acu d ssebba imeṭṭawen n ɛemmi-s akked rebɛa yerfiqen-is, aziɣ akken ay sen-teḍra bac ur kemmlen-d akk tudert-nsen s leḥzen d imeṭṭawen. Yuɣal Ḥemmu imir am nuhni, isɛedday-d ussan-is deg ṣṣbeḥ alma d tameddit netta d imeṭṭawen d leḥzen, ur tufiḍ d acu i itett neɣ itess akken i d-ifka Rebbi ussan. Bac ur ttwakellaḥen ara medden, ur tettɛedday ara fell-asen ayen yesɛedda netta, imṭel sser-is deg idmaren-is lammi d asmi yemmut. Lefhama d tnechhemt ara d-nawem deg tmacahut-ayi neɣ deg temɛayt-ayi, amdan ur ilaq ara ad s-izid ṭṭmeɛ. Qqaren-as yakan deg wawal, ṭṭmeɛ issexṣar ṭṭbeɛ. Akken daɣen i ilaq ad nṣennet i nnaṣiḥa win i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-ittḥibbin, surtout ma yella d lɛebd ameqqran ijerrben ddunit. Ma yella tella kra lefhama nnaṭnin i teẓrim, nekk ur s-ttwellheɣ ara, zegleɣ-tt, arum-aɣ-tt-id, ketbem-aɣ-tt-id deg les commentaires.